Helo na nos y ddau chi a chroeso cynnes iawn i heno nos y fercher. Braf iawn i gael eich cwmni chi. Ydy wir ac mae'n rhaid ni ddim un o blwyddyn newydd dda i chi. Blwyddyn newydd dda! Na, dyn nhw ddim bythefnos yn hwyr. Mae heddiw yn ddiwrnod yr hen galan yn ardal Cwm Gwaen ac maen nhw'n dathlu'r flwyddyn newydd yn ôl yr hen galendr. Ond bydd yna ddim canu ar y stepen drws eleni y cyfan yn rhithiol, felly blwyddyn newydd dda i chi gyd. Drws eleni y cyfan yn rhithiol, felly blwyddyn newydd dda i chi gyd. Hefyd heno, byddwn ni'n lawnsio cystadleuaeth ffotograffiaeth... Ac yn ymuno gyda ni heno, mae Gwenan Mair o Theatr Clwyd nosweithiau. Ti'n iawn? Iawn, diolch. Dda dy fi weld ac mae angen i ni ddweud llongyfechiadau gen i drafod y cyfan hyfryd i gael dy gwmni. Gawn ni sgwrs gyda'r cyn chwaraewr Manchester United, Rodri. A dyma chi un o wynebau newydd sbon CBBC. Ond i ddechrau, ydych chi'n barod gyda'ch camera, ffôn neu dabled, achos ni'n barod i dderbyn eich lluniau chi yng nghystadleuaeth ffotograffiaeth y gaeaf. Ie, cystadlwch a fel arfer, mae yna gategori i'r oedolion ac un arall ar gyfer y criwiau o dan 11 god. A Geraint sydd wedi bod am sgwrs gyda'r beirniad, y ffotograffydd proffesiynol Geraint Thomas, sy'n gweithio ar brosiect cyffroes iawn ar hyn o bryd. Ie, ewch amdani. Bydd enillwyr y ddau gategori yn derbyn iPad yn wobr. Ar dyddiad cae yw chwefror y chweched ar hugen. E-bostiwch ni ar lluniau@tinopolis.com am fanylion llawn a sut i gystadlu. Ie, cerwch amdani. Y Gwenan Mair, cyfarwyddwr ymgysylltu creadigol Theatr Clwyd sy'n ymuno dyn ni nawr. Nos fyddai sy'n Gwenan, ti'n iawn? Neid, achos i chi di ennill y wobr ffantastig yma. Sonia mwy amdani nawr gyda the papur the stage fe. Gwaith anhygol ac yn llawn heiddi'r wobr arbennig. A mae gennym ni flas nawr. Wedi llwyddo i gynnal ambell i ddigwyddiad hefyd o dros yr haf. Sôn chydig bach am rheini. Cyfnod yma, so mae wedi bod rili braf. A fi'n credu bod ni glip yn dos o un o'r perfformiadau yma. A dyma ni'n fan unor. Fy'n llwyddiannus tu hwnt, ond mae eich rôl chi fel theatr, fel ti wedi crybwyll, wedi newid? Theatr yn gweithredu, dwi'n meddwl yn allweddol i sut mae'r celfyddydau yn parhau. Ac i chi wedi cael y clod heiddiannol am helpu'r gymuned yn fyna, fel ych chi wedi gwneud llongyfechiadau unwaith eto, gen i fwy o sgwrs nes ymlaen. Nawr te, mae'r flwyddyn newydd i nifer yn meddwl menter newydd ac mae hynny'n wir i Rodri Jones, un o ser ifanc Manchester United yn y 90au. Felly mae Rodri wedi dechrau busnes i helpu hyfforddi ffitrwydd meddyliol ac estyn llaw i'r bobl sy'n gweld un anodd i ymdopi. Dyma'r hanes. Ydyn, pob lwc i ti, Rodri. Dyna'r cyfan am y tro eto i ddod. Byddwn ni'n parhau i... Croeso nôl i chi nesau heno, cyfle arall yn ei gwrdd â chi sy'n mwynhau cerdded eich cŵn chi. A phan ni sôn am bobl fan hyn, Rod, heno ry'n ni'n mynd i gwrdd â ti a dy gi Buddy. Buddy bach, ie. Yeah. Beth bynnag yw'r tywydd, mae Buddy'n cael ei allan bob dydd. Dyma chi mwy o bobl sy'n joio cerdded i cŵn nhw fyd. Ydyn wir, yn dod nhw gyd yn hyfryd. O, pob un o'n nhw. Nesa, ry'n ni'n mynd i gwrdd ag un o ser y dyfodol. Mae Liv DeVolt yn actores 2 ar 10 o Abertawe ac wedi cael rhan mewn cyfres ddrama The Dumping Ground ar y sianel plant CBBC. Mae ddi bellach wedi symud i ogledd Lloegr er mwyn actio yn y gyfres a Dafydd Wyn nath i gael sgwrs gyda'i cyn iddi fynd. Dau ddiddori. Gwenan Mair o Theatr Clwyd sydd wedi bod yn gwmni i ni heno. I sydd yn golygu bod angen i chi addasu unwaith eto. Felly, beth sydd ar y gweill dych chi nawr? Allan gyfechiadau unwaith eto, theatr rhanbarthol y flwyddyn ac mae'n wych o beth fel allu nos yn sôn i weld fod pethau'n mynd o nerth i nerth i chi yn ystod cyfnod sy'n mor anodd. Reit, dyna cyfan am heno, nos y fory, gawn ni gwmni'r actor a'r diddanwr Donny Tudor i sôn am ei lyfr newydd. A hanes merch ifanc o'r Gogledd Ddwyrain sy wedi bod yn modelu i rai o 2 ffasiwn mwyaf y byd. Ond wrthyn ni gyd fan hyn, carwch yn saff, nos da. Nos da, hwyl.